Media, Falam ṭong ih caanthannak. Gospel Ca Thianghlim siarnak, Matthai a tumpi 20, a fate 1 ihsin 16 tiang. Jesuh in, Vancung uknak cu hi bangtuk hi a si. Mipa pakhat cu a sabit hmuan sungih hnaṭuantu hawl dingah zing thlapit in a feh. Nidang ih an ngah ṭheumi nikhat hlawhman ngun tangka fangkhat pe dingin a lung a kim ih a hmuan ah hnaṭuantu pawl cu a thlah. Zinglam nazi 9 ah dawr hmun ah a va feh ih zianghman tuah lo mi hrekkhat a va hmu. Cu pawl hnenah, "Nannih tla sabit hmuan ah va feh uhla hna va ṭuan ve uh, nan nihlawh a tawk zawn in ka lo pe ding," tiah a ti. Cuticun an feh. Cuvek ṭhiamṭhiam in nazi 12 ah le zanlam nazi 3 ah a dang a thlah lala. Zanlam nazi 5 zikte ah dawr hmun ah a feh sal ih minung hrekkhat an rak din hrih kha a hmu. "Ziangah so zianghman tuah loin sun nihlawh nan ding ih nan tikcu nan cemter?" tiah a sut. Annih in, "Zohman in hnaṭuan in pek lo ruangah a si," tiah an sawn. Anih in, "Cuti a si ahcun sabit hmuan ah feh uhla va ṭuan ve uh," tiah a ti. Zanlam a hung si tikah hmuan neitu pa in hmuan uktu pa cu, "Hmuan hnaṭuantu pawl cu ko hai awla an nihlawh pe aw. A neta bik ih a ṭuantu pawl in thawk awla a hmaisa bik ih a ṭuantu pawl tiang," tiah a ti. Zanlam nazi 5 ih hnaṭuan a thawktu pawl cu an hlawhman ah ngun tangka fangkhat ciar pek an si. Cu hrangah hmaisa bik ih hnaṭuan fialmi pawl hlawhman la ding ih an rat ve tikah tam deuh kan ngah ding tiah an zum. Asinain annih khal ngun tangka fangkhat ciar pek an si ve. Tangka cu an lak ih hmuan neitu bawi parah cun an phunzai. "Himi pawl neta bik ih hna a ṭuantu pawl hi nazi 1 sung lawng an ṭuan. Kannih cu nisa sen lakah sunvu kan ṭuan. Asinain kanmah zat thotho nihlawh man na pek," tiah an ti. Cutikah hmuan neitu pa cun, "Rual le uh, ngai hnik uh, ka lo bum lo a si. Nikhat hlawhman cu ngun tangka fangkhat si dingin nan lung a rak kim a si lo maw? Nan hlawhman cu la uhla inn ah tlung uh. Neta bik ih hnaṭuan ka fialmi pa khal hi nan ngah zat a ngah ve ding cu ka duhmi a si. Ka tangka cu ka duh vek ih hman theinak thu ka nei a si lo maw? An parih ka siannak hi nan hnahsik maw si?" a ti, tiah a sim. Cule Jesuh in, "Curuangah neta bik pawl cu hmaisa bik ah an cang ding ih hmaisa bik pawl cu neta bik ah an cang ding," tiah a ti. Kristu Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Hlanlai Israel mi pawl Izipt sal sungin luatnak sunglawi bik cu pek an si. Lamtluan ah harsatnak phunkip tong hmansehla, Bawipa thawngin nehnak an co. Falam Solo Team a si. Saber kan buak pei. Kan hmaiah tipi sen, dungah Satan ral, luat theinak ding lamzin a um lo. Cuih lai caan ah Bawipa ih thil ti theinak thleng cun ṭihnungza ral hmuah. Hmailam, Salai hmailam, come. Sual ih khatmi minung, tlun cu thazaang der hmang seh. Ka sung minung Jesuh Khrih ruangah. Bawi hmuah, Bawi bik Bawipa kan hnenah a um cun, Khrih ruangah thil ziangkim ka ti thei. sal sungin luatnak sunglawi bik cu pek an si. Lamtluan ah harsatnak phunkip tong hmansehla, Bawipa thawngin nehnak an co. Kan hmaiah tipi sen, dungah Satan ral, luat theinak ding lamzin a um lo. Cuih lai caan ah Bawipa ih thilti theinak thleng cu ṭihnungza ralhmai an duai zo. Sual ih khat ih minung tlun cu thazaang der hmanseh, ka sung minung Jesuh Khrih ruangah. Bawi hmuahhmuah ih Bawipa kan hnenah a um cu, Khrih ruangah thil ziangkim ka ti thei. Sual ih khat ih minung tlun cu thazaang der hmanseh, ka sung minung Jesuh Khrih ruangah. Bawi hmuahhmuah ih Bawipa kan hnenah a um cu, Khrih ruangah thil ziangkim ka ti thei. Khrih ruangah thil ziangkim ka ti thei. Lungawi. Atu ahcun Pathian Thuthang ṭha ngainak caan a si ding. Jesuh Khrih ah duhdawtmi u le nau pawl, Bawipa Pathian in thluasuah lo pe hram seh. Nunnak damnak in petu Pathian hnenah lungawi thu sim tlangin a ṭongkam thianghlim thawn thlarau thazaang la tlang cio u si. August thla ni 19 tlawngkai ni thum sun ih siar dingmi Thuthang ṭha cu Matthai bung 20 cang 1 in 16 a si. A tawinak in ka siar ding. Tangka cu an lak ih hmuan neitu bawi parah cun an phunzai. Himi pawl netabik ih hna a ṭuantu pawl hi nazi pakhat sung lawng an ṭuan. Kannih cu nisa sen lakah sunvu kan ṭuan, asinain kanmah zat thotho nihlawh man na pek, tiah an ti. An par ih tirh ka sian ruangah nan nahsik maw si? a ti. Tuihsun ih kan ruah tlang dingmi ih ka hrilmi thulu cu zohṭhim dingmi kan ṭhelh pang kei ti a si. Minung in kan kiangkap ah zohṭhim dingmi tampi kan nei ih kan zohṭhim dingmi a dik a hmaan kan zoh ngah si le hlawhman kan nei. Zohṭhim dingmi a peng kan zoh ngah pang ahcun kan palh, kan sual, kan ṭhelh, kan ṭuanman khal man nei lo ah a lakah a cang thluh ṭheu. Kan duhsan kha phundang, kan va tonmi ngaingai kha phundangpi. Curuangah kan zohṭhim dingmi hi a um ringring leitlun kan nunnak ah. Jesuh Khrih ih thuṭhimnak in pekmi ah vancung uknak cu hi bangtuk in a si, tiah tuihsun ih kan siarmi hram a thok. Hi vancung uknak kan ti, biaknak lam, thlarau lamah hna kan ṭuan tikah kan zohṭhim dingmi khi Bawipa Pathian in tampi in pek. Curuangah ṭhelh lo dingin, peng lo dingin kan ralrin ringring a ṭul. Tuihsun ih siarmi Thuthang ṭha sungah minung phun thum in kan ṭhen thei. Phunkhat cu zinglam ihsi sun ih vu rori hna ṭuan rerotu pawl. A phun hnihnak cu zanlam tlun zawng nazi pakhat sungte lawng va ṭuan pawl. A pathumnak cu hmuan neitu, culole hlawhphaltu kan ti ding. Inntek kan ti mai ding. Cute pathum lakah hin zoha kan hril bik ding, zoha kan zohṭhim ding. A hmaisa bik ah himi Baibal catlang ka siar phah hi keimahte ka hnihsuak rero. Tu lai san, tui nitin kan nunnak ah hin nihlawh va hlawh ding um sehla, sunvu nan ṭuan ding ih 10,000 nan ngah ding ti le nazi 1 sung nan ra ṭuan khal le 10,000 thotho nan ngah ding tiah hlawh phal hai sehla, minung a tampi cun sunvu ṭuan ih 10,000 nak cun nazi 1 ih 10,000 a hnaṭuan le bang aw thotho, nazi 1 kan hril cio ding ka zum. Sunvu ṭuan hriltu ding hi minung pahnih khatte lawng kan si ding. Ziang ruangah tile nazi 1 sung ih 10,000 hlawh cu a miat sawn si, a hlawk sawn si, a ṭha sawn si, caan khal a tetta deuh, thazaang bang khal a zia deuh, nazi 1 sung ih 10,000 kan hril cio ding. Cucu leitlun minung pawl ih kan thinlung a hrawhhrawl dan, culole a depdet dan si. Nazi 1 sungte ṭuan ah 10,000 a man maw man lo ti kha kan zoh nawn lo. Sunvu hnakin pakhat kha kan hril sawn. A ngaingai tiah cun sunvu ṭuan man ka hlawh thei lo. Hi nazi 1 sungte cun sunvu ṭuan zat pawl ih ngah zat ka co tlak lo ti khan pakhat mante la ding khi kan si sawn. Ih hi mi an hnen ihsin ziang kha kan hril ding mi tiah cun kan zohṭhim ding tiah cun sunvu ṭuan ih 10,000 hnakin nazi 1 sung ih 10,000 ngah a hlawk sawn ti ih kan ruahnak lungput hnakin hi inntek pa hlawh phaltu pa hin ka parah zaangfahnak tampi a nei ih nazi pakhatte ka ṭuan hman hi sun nivu ṭuan thawi bangran in bangrep in hlawhman tam zet i pe. Hlawh i phaltu pa, inntek pa hi ka parah a ṭha tuk, a tirh a siang tuk, i zaangfah tuk ti ih inn neitu pa le hlawh in phaltu pa ih ṭhat zia kha hmuthiamtu ding khi kan rak si. Nazi 1 ṭuantu kan si khal le ka miat lawlaw ti hnak lamin neitu pa, hlawh phaltu pa ih ṭhat zia, zaangfah zia kha va zoh thiam uh si. Cun zingpit ihsi zanlam tiang ṭuantu pawl khal hi lungawi zet ih, thatho zet ih, lunghmui te an hlawhman la ding an si. Ziang ruangah tile zinglam ihsin ngun tangka fangkhat hlawh dingin inntek thawn an lungkim cia, an lungkim zat tein ngah ko. Cumi parah lungkim loin tam deuh ngah ding vekin an bawi hnenah an vui hram. Ziang thawn a bang aw tile fapa tlanhlo thuanthu kan von zoh si le fapa upa deuh ih thinlung put kha ziang ha si. A pa ih hnenah, "Na hnenah sal vekin hi tluk kum hreipi ka ṭuan rero ih mete pakhat le tuu no pakhat hman, cawfate pakhat hman ka hrangah i thahsak lo," a ti. Reipi a hnaṭuan rero kha a von siar sal thluh. Hi pawl tuihsun ih sun nivu ih hnaṭuan pawl khal in nisa sen lakah zinglam ihsin sunvu kan ṭuan ih ziangah hi zat lawng an ti. Biaknak lam le thlarau lam ih hna kan ṭuannak ah hin kum ziangzat ka rak ṭuan zo, ziangzat ka rak hlu zo, ziangzat ka pe aw zo ti kha voi atu le tu von siar sal rero, von nolh sal rero kha a ṭul lo. Ziang ruangah Pathian hrangah kan pe aw thei, kan hlan aw thei, kan tikcu caan siseh, kan aw aan maw, kan ṭuan theimi a hlu tete maw, kan pek thei zat, kan rak pek rero mi kha Bawipa ih hnenah lungawi ko uh si. Bawipa, kum cuzat hi tlukin ka rak ṭuan thei zo, hi tlukin damnak cahnak i pek, hi tlukin sum le pai maw, neihmi tete maw, ka hlu thei, ka pe thei. Bawipa ih hnen ih kan ṭuanmi, kan pek theimi, thla kan cam theimi kha lungawi rero ko uh si. Khai kan ti thei zatte kha a ti thei lo pawl thawi va tahṭhim rero kha ṭul lo. Cucu Judah mipi pawl ih an palh ṭheumi a si. Anmah lawng thianghlim bik, anmah lawng Pathian ih miphun thiang, Gentile pawl ziang ih rel lo, ziang ih siar lo. Farisee pawl khal an zirnak, an thiamnak sangpi ih re, ṭhenhra ṭhenkhat an pek theimi kha an siar fekfek. Kiang le kap kha nautatnak ah an hmang. Curuangah biaknak lam ih kan zuam awk thei, kan pek awk theimi hi a pe aw thei lotu thawi tahṭhim rero kha a ṭul lo ih, kan pek thei zat ah khan Bawipa ih hnenah lungawi ringring dingmi khi kan rak si. A netabik ah inntek pa, lo neitu pa in an parih tirh ka sian ruangah nan nah sik maw si ti. Kan Bawipa kan Pathian hi mi tirh siang zet a si. Bawipa Jesuh in ziang in ti? Bawipa Pathian cu misual pawl hrangah, mi ṭha pawl hrangah ni a tlangter ih ruah a surter ti kha. Curuangah inntek pa ih lungput nunzia hi kannih zumtu Khrihfa pawl in cawng uhsi. Midang hrangah a siangtu, midang hrangah duhdawtnak, zaangfahnak thawn a hlawmtu, a petu, a ṭhentu si thei uhsi. Cumi cun kan ṭhatnak kha tampi mi parah a suak vingvo ding ih kan thinlung put, kan siannak kan pek theimi lungawi te ih kan hlawm theimi parah Bawipa Pathian in a let tampi in in pe sin ding a si. Pumsa le thlarau ih thluasuah, lei thluasuah, van thluasuah nan parah tampi in thleng sin hram seh. Amen. Sandai ah keimah te lawng Bawipa aw nemte a rung thang, a ring tuk e, lungthin kekkuai ka ṭap e. Bawipa ih hmaika ah khuk ka bil. Bawipa, na aw ka thei, na sulhnu ka run fang, cross lamzin ah a har ko e. Tan siang hram hlah maw, na fa ka palhnak hi in ngaithiam aw, na hnen thlen ka duh. Ka vung zoh a merem lo, lungthin a ṭhawng kawhnak aw a ring tuk e, vanlam kawhnak aw nem ka thei. A hakmi thinlung khal a kekkuai. Bawipa, na aw ka thei, na sulhnu ka run fang, cross lamzin ah a har ko e. Nang siang hram hlah maw, na fa ka palhnak hi in ngaithiam aw, na hnen thlen ka duh. Bawipa, na aw ka thei, na sulhnu ka run fang, cross lamzin ah a har ko e. Nang siang hram hlah maw, na fa ka palhnak hi in ngaithiam aw, na hnen thlen ka duh. Thuthang relnak caan a si hrih ding. Tuihni cu Flores ih linghnin tuartu pawl hrangah Indonesia Caritas phuaih pawl bomnak pek an thok. Kan dung niruk ni Indonesia ah 7.7 pin in nasa takin ling a hnin ruangah mi tampi cu harsat an tong. Cuih harsat tongtu pawl bomnak pe dingin Catholic Caritas phuai pawl cun an ram sung ih bomnak petu pawl komkhawm in an thok rero. Indonesia ih Caritas pawl cun himi harsat tongtu pawl bomnak pe ding dan tawlrel dingin zamrang tein diocese panga pawl thawn pehtlaih awknak an tuah. Indonesia ih Executive Director Father Frederick Rante Taruk cun Indonesia ih Caritas cun Indonesia ih nisuahnak lam Nusa Tenggara ih linghnin rapthlak za ruangah harnak a tuartu pawl zamrang zetin bomnak pe ding cu Catholic kawhhran ih ṭuanvo a si, tiin a ti. Cule Caritas cun a dang phuai pawl thawn khal ṭuantlang dingin pehtlaih awknak an tuah. Tutiang ahcun kan ti thei tawkin harsatnak a tuartu pawl kha a dang himnak hmunah an ṭhawn theinak dingah an ṭulmi pawl kha theitawp in an bawm, tiin a sim. Himi bomnak tuahmi cu kawhhran ih hruainak ah hmunkhatte timi tangah thinkhat lungkhat tein u le nau sinak thinlung thawn kan tuah a si. A ṭul bikmi pawl. Tui an ṭul bikmi pawl cu inn ei, tidai, umnak ding thlam le sivai tivek hi a si. Cun naupai, midamlo pawl, nauhak le mibanglo pawl tla an si. Caritas cun thuthang fiang tein kan ngah theinak dingah parish hmun dangdang pawl thawn pehtlaih awknak kan tuah. A hleice in linghnin hnu ih a cang theimi le thuhmaan lo theiter awknak in harsatnak a tuartu pawl ih thinlung a tibuaiter ih thinphannak a pek thei. Father Freddy in kawhhran ih cangvaihnak cu Caritas lawng si loin kawhhran sungtel zate ih tel ding a si. Curuangah aw khat tein timi hi Catholic kawhhran ih mibomnak lam cangvaihnak ding hrangah lam in hruaitu kan lungput dingmi a si. Diocese pawl, parish pawl, Caritas team pawl, pumpe hnaṭuantu pawl le a dang pawlpi sungah hnaṭuantu pawl thawn a si thei tawkin a ṭul bikmi pawl bom thei dingin ṭuantlang ding a si, tiin a sim. Himi thuthang cu Vatican thuthang in kan ngahmi a si.